Бұл не? Құт келе жатыр. Әй, Көлбай, ауылға құт келді. Ана келе жатқан серілер ғой. Көріп тұрмын. Birzhan aga, әніңізді, дауысыңызды сағындық. Рұқсат болса, домбыраңызды қолға алсаңыз. Солай емес бағайын. Не? Алыстай Мырза, алаштың мақтанышы болған Birzhan ағаға ат мінгізеді. Ой-ау, мынау құрғанызға. Махаббат беретін күш-қуатты атақ даңқ та, ақша дәулет те бере алмайды. Оның алдында бәрі де, байы да, кедейі де тең. Оставь. Поехали. Больные люди, говоришь? Да. Құс қамауда өлсе, есімізде жаңғырып оның еркіндік таңсаған асқақ үні ғана қалады.